So diz, is a, a glossy red, or occasionally yellow, pulp edible fruit that is eaten as a vegetable or in salad. Em Brasil, o call it tomate. Quem o I a call it a similar name? Yes, in the United States we call it tomato. Yes, in France we call it tomate. Tomate. Tomate Alemanha. Tomate. Nice. E vem this world. E actually mente to say Alemanha der. Thank you everybody, thank you, thank you. Um, Italy, is everything okay? Uh, I don't want to ruin the video. I note, you are really very similar to me, how do you call it, Tomatini, oh, you know, it something like tomasio. Not really. Tomato would have been a really good idea. It's totally my style. Then what is it? Ok, ok. So the word we use in Italy for tomato is... Pomodoro. This guy is a Are you serious?